Santa Monica, ituru ke king kayang apusa, ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Monica. Ipanalangin mu ke sana, o Indu ming Santa Ginu, busyan mu wari puring labi ku. Ban agkas ning asbu ku ing kapurian keka. Kapanisian. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku. Uli kang Dios ku, mabilug kung pusu malsinta keka. At uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku keka, o alang anggang kayapan. Nining menatiling mamuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu, at pamanyapat. Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala. Lain kung lisyan kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Manga ikumpisal ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulagang bunga ning mal a pamailasat pangamate mu king krus, at ing pusu kung magbitkil, pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manggana itang grasyang ikabie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica. Itangan pu, maligayang patulunan ding indu, Santa Monica, ang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor, at ibpa ning Santa Iglesia, i San Agustin, ining mayumu ming pamagdebosyon, daraun mi keka iting nebunaryu, uli ning pamaninasa mi king masikanan mung pamamilatan arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing ampong penganak a mengawaglit uli ning kasalanan. Abinarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu king e la mawiwili king kaparangalan a kapad dang bina ring kayanakan at ding katubale. Nune mie la sa king e kalarung takut king Dios a panibatan ning tune kabiasnan. Banting mupaya king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-yabe mu naman keyan banua. Antimo ing pamiyabe-yabe ngeni, iko ning asawa mu at anak, at kanita adalit tayang kapurian king Dios, datang king alang angga. Ya nasa. King pung katahimikan, sambilan tala ngeni ring sarili-sarili tamung kapagnasan king pamamilatan nang Santa Monica. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ya nasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Pamupus a panalangin. O mapamakalulung Dios, tula da ring malungkut at bie ring manalig keka, ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica, king pamibalik lub ning anak na, i San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ilang adua, ing tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu. Uli ning Ginu ming Jesucristo, ang Anak mu, ampo ning Espiritu Santo. Yanasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Magsadya tana pu king misa tamu. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Birthday Thanksgiving nang Marian Manalang. Wedding anniversary, Marco and Christine Centeno. Special intention, Bel Katikbak. Speedy recovery, Mercedes Nukup, Beson Singh, Domingo Gosun, Bel Trinidad, Anita Chente, at Lourdes Nukup. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior, Luz, Emerito, Bernardito, Aleli, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Macaria, Gerardo, Violeta, death anniversary, Ezekiel, 40 days, at Librado. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak kekayu pu. Mayap a yabak pu, Among. At ini pu ing kadua na nang aldo ning panaun na ning Kuaresma. Nya ba tang abe-abeng matampang ganap ngeni kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu at pagsisyan ding kasalanan tamu, at anyaran ta pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Mituburan ka ban pakayapan ding palpikasalang sisisi, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Dinatang ka ban ausan ding palpikasala, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Manigapu ka para kekami king dane nang wanan ning Ibpa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, magumpisa king agyag mu, ing balang dapat mi, misundu kapamilatan ning kekang saup, at miras king keyang kaganapan, lalam ning kekang pamanantabe. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moses sinabi na king balayan, "Lawan mu, babie ku ngeni kekayu ing pamagpasya nung isanu ing pilinan yu, ing bie at ing kayapan, o ing kamatayan at ing e ustu. Nung pamintuan yu la ring kautusan ning Dios a sasabian ku ngeni kekayu, nung luguran ye at tuparan ding sablang kautusan na ning Ginung kekayung Dios, kanita mibendisyunan ing bie yu, at dakal kayu king bilang, karin king gabun a pengaku nang ibie kekayu. Nung e kayu mamintu, o e makiramdam king Ginu, at gumulut ban samba at sumuyu karing aliwang dios, kanita magisan kayu ngan. Sasabian ku na ngening aldo iti, king e kayu magluat manuknangan king gabun a kekayung pupuntalan, sumangid na ning ilug ning Jordan, ban bandian. Ausan ke ing banua at ing yatu ban saksian da ku, king e ning aldo iti inapag ku kekayu ing bie, o ing kamatayan, at ing bendisyun, o ing sumpa. Inya ing pilinan yu, ya ing bie, ban ikayu at ding maging lahi yu, e la mate. Luguran ye ing Ginung kekayung Dios, mamintu kayu karing utus na, at manatiling tapat, ban kumaba ing bie yu karin king gabun a pengaku nang ibie karing makatua yung i Abraham, i Isaac, at i Jacob. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad la ring ating kapanayan king Ginu. Mapalad la ring ating kapanayan king Ginu. Mapalad ya ing taung e makiramdam king tuturu ding e mayap a dapat, at makikiabe king dapat da ring makasalanan, ni makiluklukan karetang alang Dios a katawan. Matula na lang pamintuan ding kautusan ning Ginu, at keya lang pagaralan aldo o bengi man. Mapalad la ring ating kapanayan king Ginu. Mengari ya king tanaman a tutubu lele ning danuman, at mamunga ya king keyang kapanaunan. Sagiwa lang parati ding keyang bulung, magtagumpe sabla nang daraptan. Mapalad la ring tating kapanayan king Ginu. Dapot ding makasalanan e la makanyan. Sepu la waring pipaid-paid ning angin. Ingatan ne ning Ginu ing taung makatuliran, dapot ing taung makasalanan, miras ya king kapahamakan. Mapalad la ring ating kapanayan king Ginu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing mayap ya ing sukat yung daptan, at aliwa ing e mayap, ban e kayu mate. Kanita tune makiabe ya kekayu ing Ginung Dios. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus ngana karing kayang alagad, sukat yang dumalan dakal a kasakitan ing Anak ning Tau. Tanggian de ring makatua da ring Judio, ring pamuntuk da ring pari, at ding talaturu ning kautusan, at paten de. Dapot subli yang mie king katlung aldo. At sinabi na naman karela ngan, nung ing ninuman bisa yang tuki kanaku, kalingwan na ing sarili na, pusanan ne ing krus na aldo-aldo, at tuki ya kanaku. Uling ing ninumang magligtas king bie na, abating ne iti. Dapot ing ninumang mibating king bie na king uli ku, akit ne iti. At inya waring apakinabangnan ing tau nung maging bandi ne ing mabilug a yatu, dapot mipahamak ne man ing mismung bie na? Tune ala. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Magandang morning. Good morning po. Good morning po. Napalitan na po yung image natin sa pinakasentro ng altar. Dati yung risen Christ, ngayon po yung crucified Christ. Para lang yan ang pagnilayan natin, ang krus ng Panginoon sa panahon ng Kwaresma. Kasi kung meron po sigurong pinakasikat at gamiting simbolo ng Kristiyanismo ay ang krus, no? At ginawa na nga nating mga ornaments yung krus, ginawa na nating mga body accessories, mga jewelries, no? Mga kwintas, hikaw, no? Pulseras, no? Ito po yung ano na ng krus. At ito'y ginagamit ng mga pari sa pagbabasbas, no? Pag nagbabasbas, krus, no? Yung mga binibinyagan, eh, kinukrusan sa noo, parang minamarkahan sila na sila'y kay Kristo, no? Kaya ito po yung malawak na kahulugan ng krus, no? Parang napakayaman sa kahulugan, no? Sa meaning ang krus. Ito'y naglalarawan ng ating kaligtasan, ng pagmamahal ng Diyos sa atin, siyempre ng kamatayan ng Panginoon, no? At dito nga po sa ating ebanghelyo, ito, nabanggit ng Panginoon sa mga alagad niya, hindi pa man siya naipapako sa krus dito. Ni wala pa siguro sa kaisipan nila ng mangyayaring madugong kamatayan ng Panginoon. Pero nabanggit na ng Panginoon at ilang beses, bago pa man siya mamatay sa krus, sinasabi niya, "Ang sino mang gustong sumunod sa akin, kailangan eh kalimutan ang sarili, pasanin niya ang kanyang krus at sumunod sa akin." Siguro sa isip ng mga alagad, "Ano ba itong krus na ito?" Na mabubulaga na lang sila isang araw kung ilang beses nila narinig ang krus sa Panginoon. Gayon pala, siya'y ipapako sa krus. Gayon pala yung kamamatay niya, yung kahindik-hindik na kaparusahan ng pagkapako sa krus. Kaya siguro, dun mas naging maliwanag ang kahulugan ng krus sa mga alagad. Ang krus ay ang pagpasan sa paghihirap at pasakit na bunga ng pagharap sa tungkulin, misyon, o kaya responsibilidad. Dahil ang Panginoon, hindi siya umiwas, hindi niya tinakasan ang hirap at pasakit na bunga ng kanyang pagharap sa kanyang misyon, pagharap sa kanyang responsibilidad bilang anak ng Diyos. Para sa kanya, ang pagiging Mesiya, ang kahulugan lang ay ang, ito, ang mag-alay ng buhay, maghandog ng buhay, at ang taluktok niyan ay ang kamatayan niya sa krus, sa ganap niyang paghahandog ng sarili sa kaligtasan ng tao. Kaya tayo rin po dito sa ating ebanghelyo ngayon, ito yung paanyaya ng Panginoon. Tayo rin bilang sumusunod sa Kanya at tinuturing siya bilang Panginoon natin, Hari natin, na siya'y naghirap at humarap sa pasakit na bunga ng kanyang misyon at tungkulin, no? Marapat lang na tayo rin po, eh, harapin natin ang sarili-sarili nating mga paghihirap, pasakit sa buhay na bunga ng tinanggap nating responsibilidad at tungkulin bilang Kristiyano, no? Kaya yung pong mga magulang na naghihirap sa pagpapalaki sa mga anak nila, na dapat wag bubulong-bulong. Kasi yan ang pinasukan nila at marapat lang na yakapin nila ang hirap at pasakit na bunga ng tinanggap nilang buhay, buhay may asawa. No, at kasama na yan sa pagpapalaki sa mga anak. No, yan ang krus. No. Pati yung kung mahirap pakisamahan ang mister o kaya ang misis, no, pasanin mo na lang si mister o kaya si misis. No, yan eh, sangkap ng buhay na sinang-ayunan, no, sa kasal, no. At kami rin pong mga pari, no, kung mayroong mga problema sa parokya, hindi kami pwedeng tumakas, no. No, yan ay sangkap at marapat lamang na harapin ng isang pari, no. Halimbawa, ngayon ay pandemic, no? At kokonti yung mga nagsisimba. At dahil kokonti ang magsisimba, sabi nila, sabi ng maraming pari, "Konti ang abuloy, konti ang koleksyon." Di dapat harapin lahat yan. Sangkap sangkap ng pagiging pari, kung anong ipinagkaloob. Ngana pin, yang pagkasya mu. Yang pagkasya mu. At kung minsan po, no, yan, pag marami mga schedule, "Ayaw ko na maging pari. Nakakapagod." No, katapos kung mayroon pang mga bulong-bulungan, kumukontra sa parish priest, no, umaaway sa parish priest, "Ayaw ko na maging pari. Hindi ako mahal ng aking mga parishioners. No, inaaway ako." No. Well, ito po'y paalala. Ang makita na sangkap ng pagiging lingkod ng Panginoon ang hirap at pasakit. Na marapat lang na ang isang sumusunod sa Panginoon, eh, wag magko-complain. Eh, wag bubulong-bulong. Kasi hindi tayo pinangakuan ng Panginoon ng bed of roses. Dito maliwanag, maliwanag, kung gusto nating sumunod sa Kanya, yan palang una ay napakahirap na. Kailangan pahindihin mo ang sarili mo. Talikuran ang sarili. Deny yourself. At dinagdagan pa ng mas mahirap, at pasanin mo ang iyong krus. Kung minsan po kasi sa atin, gusto natin puro sarap, puro ligaya. Yun ang habol. Pagdating sa mga ganyan, eh, umaayaw na, tumatalikod na. Pero ito po yung buong picture ng pagiging Kristiyano. Kung wala yang krus, hindi tayo pwedeng tawaging Kristiyano. Kung pinasan ng Panginoon ang kanyang krus para sa ating kaligtasan, para sa ating kapakanan, kung siya'y naghirap, marapat lang na pasanan natin ang ating sariling krus. Harapin ang ating sariling mga pahirap at pasakit sa buhay. Ika nga ng Panginoon, walang disipulong nakakahigit sa kanyang maestro. So, kung ang maestro ay naghirap, marapat lang na tayong mga disipulo niya, alagad niya, ay maranasan din ang paghihirap, pati na ang kamatayan. At sabi ni San Pablo, kung hindi tayo makikiisa sa paghihirap at kamatayan ni Kristo, wala tayong karapatan makibahagi sa kanyang tagumpay, sa kanyang buhay. Amen. Magsitayo na pong lahat. At ating idulog ngayon ang ating mga kahilingan sa Panginoon, tayong lahat na pinapaalalahanan ng Panginoon na pasanin ang sarili-sarili nating mga krus sa buhay. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginu, gawan mung panibatan ning kapatawaran mi ing kekang lungkut at kasakitan. Ginu, gawan mung panibatan ning kapatawaran mi ing kekang lungkut at kasakitan. Para kang Papa, para kang Papa Juan Francisco, para karing kekatang obispo at ding sablang pari at magpari, para karing mipagkatiwala king karelang pamaningat, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mung panibatan ning kapatawaran mi ing kekang lungkut at kasakitan. Para karing anggang galame ning gubyernu at ding sablang katambayan da, ban ing manimuna rang dinan pansin, ya ing ikakayap ning kabilugan a bansa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mung panibatan ning kapatawaran mi ing kekang lungkut at kasakitan. Para karing maglakbe king dayat malat, o king kalawakan, o karing dalan, Magmanehu la sanang mitmung kaingatan, ban maging masaya ing karelang pamaglakbe. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mung panibatan ning kapatawaran mi ing kekang lungkut at kasakitan. Para kekatamu ngang makatipun kaniting banal a kapulungan, sumulung sana at munlad ing kekatang kasalpantayanan, ing kekatang kasuyuan king Dios, at karing kaparang tang tau. Manalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mung panibatan ning kapatawaran mi ing kekang lungkut at kasakitan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, ikatula mu sa ing panigapu ning kekang mapakumbabang balayan, ipakit mu kekami ing dapat ning kekang pakalulu. Uling ala keng agawa nanuman king sarili ming kagiwan. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta tayu pung dalit para king pamagsadya karing ain. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting ain, kapamilatan da, miras sana kekaming pakalulu mu, at ipagdala ra kang karangalan at kapurian, iti ngan aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Balang banua, babie me kekaming masayang panaun, anung nu mi pagsadyan ing pamagmasusi king pamailasa, kamatayan, at pamanyubli nang mebie, kambe ring mibayung pusu at kaisipan. Ibpa, ipagkalub me kekaming espiritu ning malugud a kagalangan keka, at ing kusang lub a pamanyuyu karing kapara ming tau. Kabang gaganakan mi la ring maulang mepalyari a minye bayung bie kekami, kapamilatan nang Kristo, migaganap kilub ming larawan ing kekang Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit ming kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Ikang talapagligtas, ikang talapagligtas, ikang talapagligtas king yatu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ing sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, lalu na i Gerardo, at ding aliwa pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king banal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, ing lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti murin. Tipong mikakapatad, masia tamu ngening pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Karen pung kayabe ming sisimba king live streaming, Siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat ning espiritual a pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin. At pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayau na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arkanghel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita ning Cascia, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ding kalam at bendisyun a tatanggapan mi, ipagdala da ke sanang kapatawaran at kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ning kapagmasusyan tamu, meta na ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan, magandang araw. Marami pong salamat. Thank you. Mimingat tangan pu.